Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Abonelikler için, ilginiz için çok teşekkür ederim. Sağlık adına çekmiş olduğumuz birkaç tane videomuz var. Özellikle kuru öksürük adına bu ikinci videomuz olacak. Yani içmeyeceğimiz ancak hani vücudumuzda uygulamasını yaptığımızda bize nefes aldırabilecek şu inatçı gece öksürüklerine, gece hırlamalarına son verebilecek bir başka metodumuz daha var. Bunlardan bir tanesi de elimde bulunan Vicks. Hepimizin evinde var. Kullanım alanı çok geniş olmakla beraber Vicks'i genelde tıkalı burunlarımızı açmak için kullanıyoruz. Bu septiri yapar gibi kullanıyoruz. Çoğumuz evimizde nefes almak için kullanıyoruz ama bir de öksürük için deneyin lütfen. Uygulamasına gelince Vicks'in uygulaması teninize hani direkt olarak nüfuz etmesi göreceli olabiliyor. Kiminin alerjisi olabiliyor bazı kimyasallara. O nedenle eğer böyle bir alerjiniz yok ise bu da doktor tarafından kesinleşmiş bir durumsa ve Vicks'i de hani kullanıyorsanız günlük hayatınızda özellikle gece yatmadan önce ayaklarınızın tabanına Vicks'ten ince bir tabaka sürüyorsunuz. Malumunuz üzere hani Vicks yoğun ve yağlı görünen dokusu itibariyle farklı bir malzeme ve üzerine bir çorap, pamuklu bir çorap giyiyorsunuz ve sabaha kadar o şekilde yatıyorsunuz. Dolayısıyla Vicks'in vermiş olduğu ferahlık hissiyle beraber yani absorbe edildiği için vücudunuza da çok rahatlıkla öksürüğü kesiyor ve böylelikle daha dinç gece uykularınızı bölmeden çok daha dinç bir şekilde güne merhaba diyorsunuz. Bunu da lütfen deneyiniz. Ben tercihen hani bebeklerde ve çocuklarda bunun yapılmasını pek nasıl diyelim doğru bulmuyorum demeyelim ama hani ben tercih etmiyorum. Genellikle ergen insanlarda yapılırsa daha şık olacağı kanaatindeyim. Çocuklar daha hassas yapılıdırlar. Alerjileri olabilir. Herhangi bir enfeksiyona kapılabilirler. Tahriş edici olabilir. O yüzden lütfen doktorunuza danışmadan asla böyle bir şey yapmayınız. Ama yetişkinler için söylediğim gibi kendim de uygulamasını yaptım. Kuru gıcık olduğunda bu işlem gerçekten çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Deneyin. Memnun kalacağınıza eminim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın her şeyden önce. Kendinize iyi bakın.